Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkanor mazé ehón soledde thaimor mazé dhuc dhac zibá asé íba doro gorí soledde endilla kessú hóbor. Yar baade zibá niki ARA Nobi Uson group asé de asúa, íbar babote kessú hóbor aiccé de dahá zar, onoráre añí buzáiyum. Yar baade Bangladecor refugee camp or mazé Rohingya koumoré kidnap gorí dóra zibá asé de asé íba bari giyé goi. Yar baade Malaysia aibólla bóli aró kessú Rohingya koumoré dalal ókkolor átor torfóttu mani ki nohó, hókumotor torfóttu mani basai loi de endilla asé, Indiyar hóbor asé, aró dhoilla bodhoilla beci beci hóbor asé bái, enol faile video gura fúniba, kessú kúcir hóbor ó asé. Toi bái, enol aziya tarík óilde 30 tarík, 12 mac, 2024, aziya din óilde cómbar. Toi foila cúrur hóbor ziyán asé, yián óilde ziín niki Mog bagi ókkol asé de asé, ítara fool ói giyé hoódde endilla zana giyé, fool óiye de mani ARSA re ze honó kisimor rasta loiyóre ítara mani ki nohó hótara gorí nofarer. Toi étolla bóliyóre mani ki nohó ARSA re maribólla bóliyóre cót cót endilla golai diyé hoódde zongolor bútore endilla fúna giyé. Toi éçe bútore beca beci mani ki nohó, Mog bagi ókkolore mani jahannamot foóñsai diyé hoódde already ze zana giyé. Yar baade detail or sáñte kessú mani ki nohó thaim baade óite fare, incállah mumkin ait fare. Ziín niki endilla Arkanor Rohingya ókkolor torfóttu zanai de motabe, toi hone hoiyé de hár torfóttu hoiyé de hone gun hone detail or sáñte fua no forer, toi incállah mumkin onora zani fariba. Te request Rohingya koumor torfóttu dua goríbolla, ziín niki Rohingya koumor ducmon ókkol asé de asé, ítarare tabah gorí faribán Allar modot loiyóre Rohingya koume. Te hotá óilde endilla ar yar. Te ziín niki hóbor Rohingya ókkolor torfóttu faiyí, Rohingyare zanaiyí, buijjó niya? Te iín kessú Rohingya koumottú kúci laibo, zetará niki mozlum, zulum háiya Rohingya asé de asé, ar kessúttu duk ó lait fare, zetará niki Mogore bazi banaiyé, Mog bazi. Buijjó niya? Ítarattú duk laibo, tuáñrattú duk laile lagók goi, honó problem nái. Te yar baade bái enol ar kessú, zibá niki ARA Nobi Uson group asé de asé, Arkan Rohingya Army hoóde falla. Te group íbar torfóttu uggúa báiye 7 minetor uore uore Rohingya koumore ettehad ettefak goríbolla bóliyóre ekkán hotá hoiyé de fúna giyé, beci cúndoijja kimoti hotá. Lekin kessú hotá tuáñra koumore ettehad ettefak óibolla hoódde éçe, hás goríyóre bái enol onoráre añí attack gorí diyé no, hás gorí saiyó buijjó né. Tuáñra kessú eén golti hotá ókkol hoóde asé, ziínor zoriya ettehad noóibo koum honó halotor mazé. Tuáñra ziyán niki hosúri goródde asé, yían tuáñra dóri dóri direct dahái dór. Buijjó né, zindigi bór Rohingya koume yó hoór tuáñrare hosúri goródde, ar ya tuáñra speech neelódde éçe nize bazi yó hoór. Yáni hoódde doccán goltire fuarai félaiyóre ekkán bálaire bóle sailé Rohingya koum kamiyab óibo. Yáni tuáñra doccán hórafi gorí baade ekkán bálai goríbolla kucíc gorór, yían loiyóre Rohingya koum kúci óito enne, endilla de en no bazi ól. Buijjó né? Honó uggúa eskulot, honókkan zagat, buijjó né? Uggúa maincóttu emtahán lor, doccán sual goijjé, doccán sualor mazé ekkán sual nakam óiye, diyán sual nakam óiye, tinnán sual golti óiye, buijjó né? Aró de becbák sóiyi óiye. Yíanor zoriya ki ói fare? Kamiyab ói fare, fas ói fare. Baade ekkán diyán golti ziín niki óde asé, tán no faiyóre insán hísafe, íinoré nozor andaz gorí fare. Ya tuáñra nize baze hoódde ki doccán goltire foóraiyóre ekkán bálaire mani yad rakí do. Íba de noó de hotá. Endilla hoddin hoddin hoilé ya tuáñra íin honó zoriya Rohingya koum ettehad noór, aró tuáñrare attack beci goródde dahá zar social media mazé. Buijjó né? Onoráre añí hoóidde biccác no zaiba hámalla, onorá age nize baze fúno. 7 minetor tuáre uggúa lamba video, íbar torfóttu añí ki gorí onoráre fúnaidde fúniso. Añára doccán bura zudi no saiyum, ekkán bála zudi saiyum. Ekkán bála zudi sudi saájjo zudi ódde óile, añára kamiyab hásil gorí faijjum. Ó mor Rohingya báiyain ókkol, añára janab Mastor Nobi Hosen sáre koumor ze mehénnot gorér, ar uggúa koumottú zudi e Nobi Hosen sáror nam zudi ar uggúa lidar zudi uçíto, aijja Arkanore bukot loiyóre añára ki gorí faittam? Te onorá fúni faijjó, doccán buraire foórai ekkán bálaire bóle yad rakí do Rohingya koume kamiyab óibolla honódin noóibo. Ar zibá niki Mastor Nobi Hosen sáfor dhoilla lidar ar uggúa táito en hoódde asé, asé yad tuáre bála asé, házar gúnna bála asé. Buijjó niya? Cótkara ekkán diyán tuáñra golti deká den hoiléyo insán hísafe nozor andaz gorí fare. Buijjó niya? Tuáñra nize ziín niki hoódde asé, íinor zoriya Rohingya koum ettehad noóibo, ettefak noóibo. Tuáñra nize golti gorór din, tuáñra nize ekrar gorór nizor zubane. Doccán goltire, doccán hórafire foóraiyóre ekkán bálaire loon yían noó. Maincé doccán golti gorí baade hoóde ekkán bálai gorí sai, hoóde maincé hoóde añár doccán uinnoré foórai féle fán. Maincé hoóde fúinno né suror 10 din, girósor 1 din. Yá sure 10 din sur gorí baade girósor ek din ze din aiyé de asé, yíanoré saiyóre, ba ekkán bálai ruzu saiyóre doccán unoré foóra niki? Honódin nofoóra. Ekkán bosón asé, fura, bicí furana, bicí furana, hárek decór mazé fúna za yían. Suror 10 din hoóde girósor 1 din, yá tuáñra suror 10 din sur goríba, baade 1 din ekkán bálai goríyoré yíanoré mani ki nohó girósore tuáñra, e thaimot ze giróse tuáñrare rahám goríbo. Te etolla bóliyoré doccánor mazé mone hoilé ekkán diyan golti goríyoré sówan hátan tuáñttú bála sóiyi gorá foribó. Te Arkanor mazé yá zibá niki uggúa asé de asé zolor bútore, ítarattú cótkara 98 percent, 9 percent, 10 percent bálai luwat fadde etolla bóli, aziya Rohingya koum bekkúne tarár uzu mani ki nohó hondila hondila gorédde só, ar tuáñrare ki hoór. Te házuri óre báiyain ól, onoráre hon aññí attack gorí diyé no buijjó niya. Te yar baade báiyain ól ar kessú Bangladecór refugee kemor hóbor. Bangladecór refugee kemor zibá niki, Bangladecór fulicor department asé, area BGB zibá hoóde asé, íbar torfóttu háit uggúa háñse háñse Rohingya ókkolóre basai loiyé hoódde endilla zana giyé dalalor átottú. Sáñte sáñte fañssúa Bangladecítta dalal ókkolóre yó giraftar goijjé hoódde endilla zana giyé. Te mamala óilde goto haliya December macór 29 tarikór din, ziín niki Bangladecór border guard fulic asé de asé, yáto fulic department zibá asé, íbar torfóttu ekkán malumat fai baade, ziín niki Rohingya ókkol Bangladecór refugee kemor mazé táke de asé, endilla kessú Rohingya ókkolóre dalal ókkolóre loiyóre area buijjó né, endilla ekkán zagar mazé zoma goijjé goi. Te zoma goijjé de yíanor babote mani fulice malumat fai baade, endilla ekkán garit gorí zai baade, yíanor mazé háit uggúa háñse háñse Rohingyare mani basai loiyé yáto giraftar goijjé hoilé zikká hoibá hoó, ziínor mazé niki 30 háñttu háñse háñse guri guri fuain uddúa asé en hoódde. Buijjó né ziya? Te yar baade aró fulicor torfóttu zanaiyé de ki en hoódde hoilé ziyán niki mamala óiye de asé, dalal ókkolé loi zaiyóre manúic ínoré raikké de asé area. Ziyán niki bas sóra hoiyóre asé hoódde asé Bangladecór Tennafor dháke, yíanor mazé area buijjó né? Te ere total háit uggúa Rohingya ínor mazé 18 óilde bodda bodda morot fuain, 11 wá bodda maiya fuain, 30 háñttu óilde be guri guri fuain ókkol, buijjó né ziya? Total háit só zonoré ítara giraftar goijjé. Ziín niki Bangladecítta fañs zon dóijje hoóidde asé, íin dalal hísafe mani ki nohó cóndo goríyoré ítarare dóra giyé en hoódde zana giyé. Te ítarar nam ókkol dóri dóriyoré eçé hoiyé de asé, te aññí nam nodóri baçí mazé hoi félair, ekzonor nam óilde, ekzonor boic óilde 25 bosór, ar ekzonor boic óilde 35 bosór, ar ekzonor boic óilde 27 bosór, ar ekzon 25 bosór, sorry, 24 bosór, ar ekzon 32 bosór. Buijjó niya? Te íin baade yó ítarar torfóttu endilla kessú hátiyar ó luwat faiyé Bangladecór hókumote, mani dalal ókkolóttu dóijje de area buijjó né? Toi ziín niki kessú áte banaiyére guli banadú, áte banade guli ziín niki hattuc mattuc bonduk monduk hoóde asé uá, endilla banaiya guli ar kessú oinno guli. Te íin bekkúnoré dóri baade Bangladecór fulicor torfóttu loi giyé goi, loi zai baade Bangladecór kanun mutabik ítararé karwai gorá zaibo en hoiyóre leikké de asé. Yar baade Bangladecór refugee kemor mazé bocóti goré de endilla kessú Rohingya ókkole hát zur goríyoré Bangladecór hókumotor hañsé, ehón zibá hókumot asé de asé, íbar hañsé request goré de dehá zar, yáni Bangladecór refugee kemor mazé becá beci Rohingya ókkolóre endilla sudda háit ókkole kessú Rohingya dahait ar kessú Bangladecítta dahait ókkol miliyóre bar bar dóri dóri loi zagói hoódde endilla zana giyé. Onorár muúntu ekkán fothó diyum de dekóra, ibá uggúa Rohingya báiyo dode, zibá niki Bangladecór ziyán niki Kutufalong hoóde asé, Kutufalong refugee kemor mazé táke de uggúa bái, zibár boic óilde endilla 34 bosór en hoór, íbattú sairgúa guri guri masum bacca asé. Te ibá honó fucá ola manúic ó no, endilla ottó yá ham horos goríyoré nizor fetade nizor fuzi endilla falai de endilla ariya. Te e bái uáre dóri loi giyé goi kessú dahait ókkole Bangladecór ziyán niki endilla Shamlapur hoódde asé yíanor ikká. Te loi zai baade ibáre eri dibolla bóliyoré 8 lak hañsé hañsé Bangladecór thiañ maiggé hoódde endilla zana giyé dahait ókkole. Te gorib Rohingya bái 8 lak hotá bad do, 80 házar thiañ, mani ki nohó, 8 házar thiañ dibolla do nai de endilla manúic ókkol dóri loi zai baade zodi goródde hoilé hon hálot óibo. Ar bái ibáre loi zai baade endilla becá beci mairfit ókkol bodda bodda siyol loi bañdí, áte thénge bañdí, uñth gorí falaiyóre bodda bodda cíl ókkol diyóre dóilla borilla gorí zulum sitom ókkol gorór hoódde endilla zana giyé. Etolla bóliyoré Bangladecór hókumotor hañsé request gorédde Rohingya mozlum ókkole, sirif bái ibá no, yar age yó endilla becá beci cót cót Rohingya ókkolóre zalem ókkol dahait ókkole dóri dóri loi zaiyóre lak lak thiañ ókkol bair goijjé de asé. Te yar baade ar kessú maincóre endilla thiañ kúzi baade lak lak thiañ ókkol di baade oddúa e dahait ókkole maincóre eri no diyóre zari mora lac nelai diyé de endilla oddúa asé de asé. Etolla bóli Bangladecór hókumotor torfóttu doróttu doró action ókkol loibolla endilla zalem ókkol ínoré tuai tuaiyóre ekzonoré dóri baade endilla gorí action lowa foribó. Kessú ar muúmikkátu zindigir mazé goitté ekbar no házar bar bar fán endilla zalem ókkol en hoiyóre Rohingya ókkole request gorédde dehá zar kiyólla. Bangladecór refugee kemor mazé Rohingya Gura hoó, foicca hoó, bura hoó, maiyafuain hoó, morotfuain hoó, becá-becí dhooror mazé asé lorasora goríte. Kiyólla hoddé hoilé daháit ókkolé loizai baade becá-becí zulúm sítom ókkol goré, ar lak lak thiañ ókkol gunári lodé dibollá bóliyoré Ruáingga koum mani ki nohó, fottí ekzon hon héndilla dibar layek noó. Buijjó né ziya, etólla bóliyoré rikuwes gorér hókumotor hañsé. Te yar baade ar kessú Indiyar mazé bocóti goré dé Ruáingga ókkolor hóbor Bangladecór midiya ókkolor mazé leikké dé motafe. Hóde Indiyar mazé 40,000or uore uore Ruáingga ókkol endilla rifuzi hísafe bocóti gorédde zindigi guzaredde asé. Ziínor mazé niki bec bák 2017 mazé becá-becí zulúm ókkol gorónor zoriya militeri ókkolé. Toi mani zulúmoré bordac gorí nofariyóre kessú Bangladec ar Bangladecóttu sidá Indiya foijjonto giyé goi. Toi ehón éçe bútore kessú kessú Ruáingga ókkol zetará niki UNHCR or torfóttu ziyán niki UN or kaád diyé dé asé Ruáingga ókkolóre, kaád yían loiyóre ze niki tarár fuain cúain asé dé asé, ítararé éçe eskulor mazé gólai dé dén hoddé hoilé, ítararé eskulor ziín niki zimmadar ókkol asé dé asé, ítarar torfóttu kobul nogorér hoddé zana zar. Yáni UNHCR or kaád loiyóre Ruáingga koumoré éçe mani eskulor mazé góilto nodedde eriya kessú kessú zagar mazé. Te bolke, Indiyar ziyán niki New Delhi asé dé asé, yíanor torfóttu endilla riport ókkol nelaiyé dé motafe, ziín niki Ruáingga ókkol Indiyar mazé bocóti gorédde asé, ítara mani baár decítta gair kanuni hárami hísafe Indiyar mazé aiccé dé, e motafe ítararé gona za. Toi étolla bóliyoré ziín niki Ruáingga ókkol asé dé asé, ítarar bútore kessú Ruáinggar fuain ókkol ziín niki asé dé asé guragara. Toi ítararé duniyabi elóm, ahérator elóm foraite becá-becí muckil ói giyé hoddé endilla zana giyé. Toi aró lamba cura ókkol eçé kaháni ókkol dhithelor sáñte leikké dé asé. Toi baçír mazé hoitó sailé endilla ariya ziín niki Indiyar mazé bocóti gorédde Ruáinggar fuain ókkol asé dé asé. Toi ítararé endilla kessú kessú zagar mazé eriya buijjó né, óite fare kessú zagat fori fare diyé táit fare. Toi ziín niki Ruáingga ókkol fonná foitté muckil ói giyé goi, UNHCR or kaád loiyóre ítararé nogolar ziín niki eskul modorasar komiti ókkol asé dé asé ítarar torfóttu. Toi yían duniyar muúntu riport zana deriya Ruáingga koumor ocántir hóbor.